Tabui chuna ban nunc kene ni, as, gyan ta dam khe da. Nuti khang di ai sau bammei hoi. Mei tara na, mei tara na. Tabui masei nunc chu thaymei na. Masei lakmei kat zing e thay mak kanu thu. Nungai kumna. Thay dam ki. Pu pumei na kat zing e gyan tamei na. Alo. Hei zauc tei hei a. Pisa ging khou e khung ga khou kumlou rou bam dina che hei khou kazi za de hei khou. Pheyban tu sau rou tu sa, tabui nai bo lam bo ke kasing e zauc tu mi na. Sir, nang tu tabui da, napon na chani kasing section ma bam tho. Na za hung gau, na pisa nai bang khwan ne. Oh, mu ine, ai khwan. Nang rui na azam khung gau khou lupa ring phung tau na. Tigang ta bam khou. Cheni cho, pa phai. Thu, nga aniu biskhat lu tu ta thu. Kachang chu ne. Ku thi ne, kachang thi ne. Thangku hak the. The next day. Tabui chu ne ko. Aloi. Asei ke nai bam de di ne, mei masei hei tabui chen da. Pisa hei peyna sen biza de kazam pocket khou rana nai bam tem tem bam khou. Se, tabui chu nang khou na zam pisa khou ai langam langam ta sa pa cho. Tiban songmei pum kum pat ta tem tem bam ta na pisa nunc tho. As, mu da san di ne. Se. Api kariak chu thau za de how da san di ne. Nang mu chen ni cho. Akhou hei sa tigam da tem tem. Se, lupa phay pung ha ko ki. Nang mei chu khat lu tu tu tu. Sa hin sa nai bu zau ni da. Kamei tu khou pisa kalou tan kamang chuna sei tu nubui da. Sei tu mak bam mi cho. Khono, khono, no, nang tui. Se, sei kena zam hung rau hoi na. Sa, na. Kai thina, se pisa tin na bam kin thina. Thungku hak di the. Tabui lun da hei to. Katin sing kana bung na sharou di kina. Azam pisa katina nai bo ma ngam katin nai tho. Masei na puchei katina la rou mi sou di kina. Tabui lun da hei to. Ai kumei ta na kasi sw da ra khe.